Nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob hmov tshua txhua leej txhua tus thoob plaws qab ntuj khwb ntawm no thiab nyob zoo rau ib tsoom saib uas ua YouTube na. Ntawm no kuv yuav los mus tso xov xwm 52 lub ntees pub rau nej tau saib thiab nej tau pom na. Hnub no yog hnub peb mus tshuab qeej xyoo xaus rau xov xwm 52. Yog li ntawd xov xwm 52 tuag lawm tiag tiag na. Xov xwm 52 ces tsis muaj hnub yuav rov qab los lawm os ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg os, thiab ib tsoom saib sawv daws. Yog li ntawd thov nej sawv daws txhua leej txhua tus pab mloog tag lawm pab kaum like kaum share kom mus thoob plaws qab ntuj khwb ntawm no hais tias xov xwm 52 tuag lawm tiag tiag. Peb tuaj mus xyaum xaus na. Peb yuav tuaj mus tshuab qeej xyaum xaus rau xov xwm 52 txhua leej txhua tus, tus hlob tus yau tus laus tus hluas, nej sawv daws nrog peb mus tshuab qeej xyaum xaus rau xov xwm 52 na. Ces kuv yuav coj nej mus saib xyaum xaus xov xwm 52 lub ntees tiag tiag. Xov xwm 52 tuag lawm tiag tiag, yeej tsis sawv tau lawm na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob thoob plaws qab ntuj khwb ntawm no na. Yog li no, hnub no yog ib hnub tshwj xeeb tshaj plaws peb sawv daws txhua leej txhua tus khuv xim xov xwm 52 kawg nkaus li. Yog li kuv thiaj tshaj xo rau nej sawv daws paub thoob plaws qab ntuj khwb no hais tias hnub no yog hnub peb mus xyaum xaus, es nej nrog peb mus thiab nej ho mus saib seb zoo li cas rau li cas na. Xov xwm 52 tuag lawm tiag tiag, yeej tsis muaj hnub rov qab los lawm. Yog li ntawd xov xwm 52 lauj, xyoo no ces yog koj xyoo os, koj yuav tuag lawm tiag tiag lawm npaj no. Ces kuv yuav xa koj mus cuag yawg Saub Ntsuab es, yawg Saub Ntsuab no mas nim no muaj ntaj muaj riam muaj phom muaj tub rog coob heev na. Yog koj yuav mus txog ntawm Saub Ntsuab lub nroog mas koj yuav tsum tau npaj tub rog coob heev thiab koj yuav tsum tau npaj riam phom, tej ntawd koj thiaj mus tua tau Saub Ntsuab na. Kuv yuav xa rau koj mus cuag Saub Ntsuab. Ua txiav xyoo no yog ntuj raug teb cas sib li voos, raug tau xov xwm 52 lub xyoo poob tuag rov los poob. Ua txiav ntuj raug teb cas sib li vos, xyoo no raug tau xov xwm 52 lub koob tuag rov los txog. Xyoo no xov xwm 52 ces tau phem niam tsib xyoo es, xov xwm 52 es, xov xwm 52, koj tuag tiag los tuag dag, yog tuag dag ces sawv los zov qaib zov npua thiab saib xyuas koj tej poj niam me nyuam, yog tuag tiag tiag lawm ces kuv yuav xa koj mus cuag Saub Ntsuab no tas. Xov xwm 52 lauj, ib txog cawv tas ob txog tuaj, yog koj cawv ces koj cia li haus ces yuav mus cuag Saub Ntsuab es npaj tub rog na. Npaj no ces xov xwm 52 tuag lawm tiag tiag. Lawv kwv ntawv liab ploog tuaj lawm, kwv ntawv dawb vog tuaj lawm npaj no. Xov xwm 52, ib txog tas ob txog tuaj, kuv yuav xa koj mus cuag Saub Ntsuab no tas koj thiaj tau kev mus thawj thiab no na, xov xwm 52. Yog li ntawd ces yuav xa koj mus cuag Saub Ntsuab tso, koj mus nrog Saub Ntsuab ua tsov ua rog tso tiav no ces koj thiaj tau kev mus thawj thiab na, vim tias thaum Saub Ntsuab ntawd mas nyob rau ntawm rooj ntug xov xwm 52 npaj tub rog coob na. Xov xwm 52, xyoo no ces yog koj phem niaj tsib xyoo, koj lub moo tuag nrov thoob ntuj, koj yog ib lub moo zoo kawg nkaus, peb sawv daws txhua leej txhua tus hlub koj na. Es mus zoo koj na xov xwm 52, kuv xa koj mus txog ntua Saub Ntsuab lawm ntag, es koj mam li npaj tub rog, nqa riam nqa phom nqa ntaj nqa hneev yuav mus nrog Saub Ntsuab ua rog rau saum qaum ntuj na. Ib txog tas ob txog cawv tuaj ces yog koj li koj yeej meem haus kom pov khawv nkaus ntag. Xov xwm 52, xyoo no yog koj xyoo lawm, ces koj yuav npaj me khau noog me ris me tsho hnav kom zoo nraug ntxiag yuav mus cuag Saub Ntsuab na. Li ntawd ib txog tas ob txog tuaj ces yog cawv tiag tiag haus kom meej pem na, haus kom meej pem. Nim no xov xwm 52, Ces yog koj cawv ces koj li tau xwb na thiaj tau kev mus thawj thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg na, xov xwm 52 tuaj lawm tiag tiag na. Peb tuaj no ces peb tuaj tshuab qeej xyaum xaus. Neeg ntiaj teb na, sawv daws tuaj saib tuaj xyuas tuaj, nim no pom xov xwm 52 nyob rau saum huab saum cua na. Xov xwm 52 lub ntees ces zoo kawg nkaus li, tuag lawm tiag tiag na. Hais li no rau nej paub na. Xov xwm 52 lub ntees zoo kawg nkaus. Yog li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob sawv daws thoob plaws qab ntuj khwb, xov xwm 52 tsis muaj hnub rov los lawm na, tuag lawm tiag tiag na. Sawv daws yuav tsum saib kom ua zoo nawb. Hnub no peb cov tub tsuas sau tib co uas hluas hluas thiab zoo nraug xwb. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws nej nrog saib thiab nrog xyuas na, xov xwm 52 tuag lawm tiag tiag li, tsis muaj hnub rov los lawm tiag na. Peb tham tau zoo kawg nkaus li. Yog li cov niam cov txiv yog cov phooj ywg sawv daws nyob rau hauv YouTube no tab hlub xov xwm 52 tiag na, xov xwm 52 tuag lawm tiag tiag, peb tab tom tha tam sim no na. Ib tsoom phooj ywg, peb sawv daws nrog hlub xov xwm 52 kawg nkaus li na. Xov xwm 52 yog ib tug uas ua YouTube tau zoo heev rau saum peb cov Hmoob thiab tsis tag li ntawd los cem neeg heev li na, pom tsis tau yam dab tsi li. Tshwm sim saum no ces xov xwm 52 muab cem txhua tus neeg nyob hauv qab ntuj na. Ces hais rau nej hais tias xov xwm 52 tuag lawm tiag tiag. Hnub no yog hnub tim 6 na, peb tab tom ua tha xov xwm 52 lub ib hlis ntuj xyoo 2020 na, 2021, tsis 2020, 2021. Xov xwm 52 lub ntees zoo kawg nkaus.